10 Mei 1973 সালো তমা কসনি বুসারক বাই ত্রিপুরা হানি ত্রিপুরা সারো সবা কতর সবা সলিমানি ফিয়াবা অজরা ও বীর বিক্রম জমাতিয়া বাই বাক্সা সবা ও থাঙ্গই লাগমা আরিখা হেনে ইয়াকার লাংজাক নাই বিষ্ণু দয়াল জমাতিয়া ফিয়াবা বিষ্ণু দয়াল জমাতিয়া আফ্রু 10 Mei 1973 সালো বীর বিক্রম জমাতিয়া বাক্সানো ত্রিপুরা হানো ফিয়কনা হেনে ত্রিপুরা হানি ত্রিপুরা সারকনা থাংনা হেনে সবা ও থাংমানি তমা কসমনা বাই বাক্সা সবা সলিমানি ফিয়াবা বনো আফ্রু বিষ্ণু দয়াল জমাতিয়ানো থৈকা হেনে ইয়াকারি lang থাংমানি ফিয়াবা বিনি লাগমা সলিয়া আফ্রু নগ কিফিलै ফাইটাই তংমা বাই নগ বিহিক বুসাবাই মালা থাই তংমা বাই bo haino hai taisa bini lakma kifili phaika tripura hawono bini asaimani date of birth hingkai 10 1 March 1955 salo bini asaimani joromo wngkha phiaba bo afru hingkeno 10 Mei 1973 salo bo bir bikram jamatia baksa bobo hatai dofano phiyoknai hatai dofani bagui hinei tawma kosomni busarok bai chaba choli laimani afru no bono thei thanga hinei yakari klang thangmani phiaba afru bir bikram jamatia hingke lagma ariwi thangka phiaba Bishnu Doyal jamatia ni hingkai afru lagma ariani bagui bo nogo kifli phaimankha phiaba bini langma choi thangka Oktober 29 10 March 2022 ni salmareo bini lakma chawai thangka phiaba abono muido khlai no taisa haino hai 5 November 2022 ni salmareo bini mangthongo khulum laikha mom soglai bini hambui tongtho ayuglogoi tongtho hinai bono suri laikha o suri laithani o thangi manjagoi kha Telimura district ni Tipramothani President Ranjit Kumar Debroma tai juda juda Tipramothani adong sombo thangi manjakha o mangthong khulum thanio o mangthongo mom soktanio naitondi choyakare chini koktibin bising o mangphlino Kamani jara tamningkai 1973 sono beaini hostantariত জমি ha seglai thani chini raida chayatui wanji rok chini jagano seklangai o jagano teisa kifil nanan hinai chaba khlaimani jora 1973 salni 10 Mei o chini শহীদ বীর বিক্রম জমাতিয়া আদিনো বুথার জাগা chini kumui বিষ্ণু দয়াল জমাতিয়া bo adino gothoi hini khibi klangjakmani phiaba ঈশ্বর bono teisa langma rifuri bo thang tongi tongrukmani thangnai 29 September bini lama cholangkha tini bini hatei dofani bagai samung tang thanglangmani boro muitu khai sing tini bini o bujono tini phai sing jotono sopai baijak tini o elakani hatei dofani bagai samung khlai tongnai tini kormachari tini hatei dofani bagai samung khlai tongnai o elakani joto okra chakra sing nidisto kuno party ni ya jati ni hini sing tini bini o samungo bono muitu khai bini hatei dofani bagai samung khalai laimani bono sing shraddha bono khulumung ya parna hini tini phailaimani sing belaino tini kha khamlaijak nukhungni borok bai baksano sing bo kha khamlaijak bongni wansukmani bongni tangbaya samu hatei dofani bagai borok lama singna phunuk klangmani bono sing tini je mansak sing khalai lainai tini songlai sing tinoro phailika sati sogoi sing tini bono muitu khlai chini hatei dofani o Tripura rajya ni chini Tripura sarakno omono sing message linai borokno puila chini raida sayati ha bui segit langmani no kifil nana hini chaba khai langma rinai rok o chabani orang leaders rok no warriors no chung pogoi maya boni bagini chung tinoro kutum laijak chung tini chati sogoi bono chini hamjakma tei chini khulumu yapal lainai hini chung oro phai sopaika tabuk chini taku gokra
Shahid Bir Bikram Jamatia ni bukayung ini takuk purno kripa Jamatia bo jati soknai jati sogui जों ulo palkai kumbok lainai Hirot ni bangai je thai thangnai boni जोङो यापाय कलां थांमानि बनि बोसाराव खुंखा बोरै खरकसा चला ताखुंनाय बोरै अकरांखे कायजाखा बोसा कनै दंगो इंखे चला अकरांखे ताबक बोसकांगो दंगो बनिबो बोसा खरकसा इंखे ता कुसुंखे कायजागियाखौ इंखे बनि बांगै जों जतनो साइथां हा चिनि अकरार हाइफानो जों बनि बोसारनि परिचयनो किसा मारो लाइले हा इंखे नेरनि थानिबो माइसा नि रकयनै